Annabelle Season 2 disponsori oleh Mubi, platform buat nonton film-film terbaik dunia yang sulit kamu temukan. Langsung aja langganan sekarang gratis 30 hari. Klik mubi.com/cinecrip. Selamat menonton! Cet animal, éminemment sympathique, n'est pas là pour faire joli, ou pas seulement. Nous l'avons placé ici pour remettre dans l'ambiance le jeune et brillant réalisateur des 400 coups, François Truffaut. François Truffaut, en effet, revient des États-Unis, et vous allez voir que France Roche a tenu à ne pas le dépayser trop vite. De quel cinéaste leur avez-vous parlé? Je leur ai parlé de Sidney Lumet, de Robert Mulligan, de Frank Tashlin, d'Arthur Penn, de ces gens dont nous n'avons vu qu'un film ou deux à Paris, mais qui nous ont beaucoup plu, et que là-bas, ils n'ont à peine vu. Pourquoi ils vous ont beaucoup plu? Parce qu'ils sont, je crois, un renouvellement complet du cinéma américain, un peu comme certains films de jeunes en France aussi, qu'ils sont à la fois extrêmement vivants comme l'ancien cinéma américain primitif, et en même temps assez intellectuels, mais qu'ils arrivent quand même à cumuler les qualités des deux. Bonjour Sobat Cinecrip, selamat datang di kelas bahasa visual Annabelle. Perkenalkan, ini Pak François Truffaut, salah satu pencetus French New Wave, gerakan sinema Prancis yang dimulai sama beberapa kritikus kayak Jean-Luc Godard, Jacques Rivet, dan Claude Chabrol dari majalah Cahiers du Cinéma yang dibikin sama André Bazin. Gerakan yang menginspirasi jutaan filmmaker di seluruh dunia. François Truffaut dan kawan-kawan lewat French New Wave-nya mendobrak pakem sinema klasik Hollywood lewat bahasa visual yang unik, dari pakem editing yang kaku, jadi jangkat, freeze frame, dan karakter yang personal bagi sutradara. Pokoknya, buat mereka film itu harus nunjukin kebebasan berekspresi sang sutradara sebagai auteur atau penulis dari filmnya sendiri. Nah, itu dia tuh kata kuncinya. Kebebasan. Ya anak-anak, hari ini kita akan belajar bahasa visual film The 400 Blows, film debut François Truffaut yang memulai French New Wave. Gimana cara Pak Truffaut menggambarkan makna kebebasan yang merangkum cerita coming of age, sinema Prancis akhir 50-an, dan kota Paris? Nah, dari sekian banyak yang menarik, kita akan bahas 3 highlight shot yang paling ngena sama tema kebebasan ini, lewat karakter utama kita, Antoine Doinel. Dilihat-lihat cakep juga ya nih bocah bule. Tapi yang belum pada nonton filmnya, pause dulu video ini. Nonton filmnya lah di Mubi, wajib itu. Tinggal daftar terus langganan, gak mahal kok. Lengkap pokoknya, dijamin nambah wawasan film kalian buat pamer di tongkrongan. Establishing shot biasa dipakai buat ngasih lihat di mana setting cerita berlangsung. Biasanya di luar ruangan. Shot ini fungsinya bukan cuma buat nunjukin lokasi, tapi juga punya hubungan kuat dengan karakter. Di film The 400 Blows, karakter utama kita, Antoine Doinel, adalah seorang anak yang sulit diterima di lingkungan manapun, selama ia tinggal di Paris. Di awal film, kita diajak keliling kota Paris lewat establishing shot di seputar Menara Eiffel. Ujung Eiffel di antara pepohonan, bangunan apartemen yang paralel dan seragam, gambar seolah menatap Menara Eiffel dari bawah. Kita jadi diajak membayangkan bagaimana Antoine Doinel, seorang anak 14 tahun ngelihat dunia di sekitarnya. Kita diperlihatkan suasana sepi kota Paris. Mungkin waktu itu Paris belum Instagramable kali ya? Nggak seru kayak gini nih. Tapi suasana sepi ini relate dengan perasaan Antoine yang bakal dikasih lihat sepanjang film. Dia kesepian. Orang tua, sekolah,
lingkungan gak menerima keberadaannya. Establishing shot di awal film ini kayak menegaskan perasaan Antoine yang terkekang hidup di kota Paris. Karena di sepanjang film kita akan dikasih lihat betapa stresnya dia. Di akhir film, kita bakal lihat Pak Truffaut lagi-lagi bereksperimen sama establishing shot yang memorable. Pertama kali Antoine ke pantai selama hidupnya. Cita-citanya jadi nyata. Oh, si ça pouvait être dans la marine. Je voudrais bien voir la mer, j'y suis jamais allé. Begitu sampai di bibir pantai, dia sengaja nyentuh air laut. Masih pakai sepatu lagi. Mak gue mau marah-marah pasti kalau lihat kelakuan begini nih. Antoine sendiri di pantai seluas itu kayak menegaskan kalau akhirnya dia meraih kebebasan yang dia cari. Freeze frame beberapa saat dan zoom in. Matanya melihat kita. Alih-alih seneng, dia malah bingung. Seolah ngomong ke kita kalau dia seorang anak 14 tahun yang bingung setelah terbebas dari dunia yang mengekangnya. Subjective shot fungsinya buat ngasih pengalaman ke penonton untuk ngerasain jadi karakter di filmnya. Ngelihat apa yang karakter lihat. Lewat subjective shot, kita bisa ngerasain seneng, takut, bingung, sampai adrenalin yang dirasain karakter. Terutama interaksi sama dunia di sekitarnya. Di film The 400 Blows, beberapa kali kita diajak jadi karakter utama, Antoine Doinel, buat nekenin apa yang dia rasain di adegan tertentu. Dari balik jeruji penjara yang kecil ini, kita dibuat seolah-olah ikut pasrah, dianggap kriminal yang sama buruknya kayak orang dewasa. Tapi adegan sebelum ini nih, yang bikin subjective shot di sini jadi lebih berasa. De toute façon, dans l'immédiat, on peut pas le reprendre à la maison, il repartirait. Alors, je sais pas, moi, si vous pouviez le faire surveiller quelque part, à la campagne, par exemple. Et puis le faire travailler, parce qu'à l'école, il veut plus rien fiche. Bah, on peut essayer le centre d'observation. Kita jadi paham perasaan pasrah Antoine. Bisa apalagi kalau emang orang tua sendiri yang mau ngirim anaknya masuk pusat rehabilitasi. Sebenarnya, subjective shot Antoine yang nunjukin dia merasa bebas justru ada di awal film pas dia cabut sekolah sama sahabatnya. Kurang lebih 90 detik yang bikin pusing, tapi pengen bilang, Pak Truffaut gila berkali-kali. Gambar berputar diiringi shot lain yang ngasih lihat Antoine senyum-senyum, ya kan? Sepanjang adegan ini, kita sebagai penonton bisa ikut tegang sekaligus senang. Gokil! We go forward. Dalam tracking shot, kamera mengikuti subjek yang bergerak, biasanya ke kanan atau ke kiri gambar. Tapi ada juga yang ngakalin dari depan atau dari belakang, kayak Master Stanley Kubrick. Tracking shot juga biasanya durasinya panjang, buat nangkep emosi seutuhnya yang lagi dirasain karakter. Di film The 400 Blows, tracking shot ini bikin kita ingat sedikit nih sama establishing shot di awal. Bedanya, yang ini tone-nya lebih mellow dan dark. Antoine masih di Paris yang sama. Mungkin sedikit beda karena ini malam atau dini hari. Di dalam mobil, literally terpenjara. Sambil nangis. Antoine yang gak takut apa-apa itu bisa nangis loh. Ini kayak titik terendah dalam hidupnya di sepanjang film. Kalau kalian udah nonton, kira-kira apa yang bikin dia nangis? Kesepiannya atau ketakutannya? Atau dua-duanya? Nah, ini dia nih, adegan tracking shot paling ikonik sepanjang masa. Kita mengikuti Antoine yang kabur dari pusat rehabilitasi. Truffaut seakan menggambarkan rasa bebas dan tak tahu arah dari Antoine. Makanya kita cuma ngikutin dia lari tuh dalam durasi yang cukup panjang. Kalau mundur sedikit ke belakang, kita sempat dikasih lihat ada anak yang ditangkap karena kabur dari pusat rehabilitasi. Dan anak ini bilang apa? M'en fous. Je me suis tellement marré pendant 5 jours que je suis pas recommencé à la première cause. Qu'est-ce que vous foutez là? Tracking shot ini menginspirasi banyak film lainnya dan dipakai buat ngegambarin perasaan macam-macam. Apakah kalian tertarik mencobanya? Jadi intinya, anak-anak, The 400 Blows dengan 3 pendekatan shot yang tadi udah kita pelajari, sebenarnya hanya sedikit dari bahasa visual yang digambarkan Pak François Truffaut. Masih banyak yang perlu kita pelajari dari film-film French New Wave lainnya ya. Hari ini kita belajar kalau French New Wave bukan hanya menyuarakan kebebasan tema, tapi juga gaya bercerita yang dipilih sutradara lewat pendekatan teknis revolusioner. Banyak sumber yang bilang kalau The 400 Blows ini adalah semi-autobiografi François Truffaut.
yang bikin dia sempat ragu karena terlalu banyak nonton film pas masih jadi kritikus. Effectivement, je considère que c'est quand même assez gênant parce que j'ai vu près de 3000 films et je suis toujours amené à me dire mais telle chose a déjà été faite dans tel film, à quoi bon ceci, à quoi bon cela. Et d'autre part, je suis très sceptique sur les histoires aussi, sur les bonnes histoires. Alors aucun scénario ne résiste à l'analyse, je le tourne dans ma tête et finalement j'ai souvent envie d'abandonner le film au dernier moment. Mais alors comment arrivez-vous à faire... Tapi emang dasar kebebasan udah jadi darahnya orang Prancis, Pak Truffaut pun konsisten menekankan nilai kebebasan di film-filmnya. Makanya banyak sutradara besar yang terinspirasi oleh elemen teknis dalam film ini dan film-film French New Wave lainnya lah. Kayak Martin Scorsese, You didn't get them. But I sent some flowers. Richard Linklater, Well, anyway, it's depressing. I mean, you know what? What? You want to stop talking about this? Yeah, I mean, I hate it. You know, man, woman. You know, there's no end to it. It's like, you know. dan Quentin Tarantino. I said, God damn! God damn! Ya, sepertinya cukup ya. Kalau begitu saya sudahi kelas hari ini. Saya tutup dengan puisi langsung dari Prancis nih buat kalian. C'est tout de moi, je t'aime, Louis Vuitton, Chanel, Hermès, Garnier, les Minerales, Peugeot, L'Oréal Paris, tous les jours. Carrefour, liberté, égalité, fraternité. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengen nonton film unik dan berkualitas? Nonton di Mubi, platform streaming yang rilis film baru setiap hari, dikurasi langsung oleh tim yang berpengalaman. Rasanya kayak nonton film-film festival dari mana aja. Cobain langganan Mubi sekarang, gratis 30 hari. Klik mubi.com/cinecrip.